ende sian si Daud. Asini roha dot uhum ende honoku upa lupak hinalawan maau memuji ho ale Adonai. Naing patas sau mag pangalahohon dalan habuk juon sadi hari pe roho manopo tau. Naing ngau mag pangalahohon hau daulaton ni rohaku di tonga ni jabukku. Dangolo au mabain pabainan acat di jolo di mataku di hagigion rohaku do pabainan roha-roha tung nasoja di dais do itu au. Ikon badau sianau pangasi dang huta daha jahaton. Manangise na magsibuni makata tudal donganna siap sai siap onokku do ibana manangise pagmata baus dohot pago hamanggang dang tarpagombang au. Sai humata mataon do aka pagbuju niluati bai dongaku sauturan. Manangise na mangihut-ihut dalan hadaulaton ikon ibana paghadalokku. Tung sotupa maringan di jabukku si bain si oto-oto na sotupa mian di hadapan ni mataku si hatarot gabus. Sai siaponokku do ganuk sogot sude aka pagjahat ni luati upidopon sian huta ni Adonai sude aka siulaon ha jahaton.